Ndabaramukije nongera ndabaha n'ikaze muri ano makuru mu rurimi rw'ikirundi aya nayo akaba agizwe n'ingingo nkuru nkuru zikurikira ibiciro by'imiti ntivyari bikwiye kuduga iyo amategeko abigenga aba akurikizwa neza bivugwa na Pamphile Malayika umushinga mateka asanzwe ari mu mugwi wamaho ujejwe ibibazo by'imibano mu nama nshinga mateka ni nkuru tuza kugaruka ko mwidonido yano makuru urutonde abakinyi 24 batumye ko n'umumenyereza w'umugwi nserukira gihugu intamba mu rugamba mu ntumbero yo gutegura inkino zibiri Uburundi buzokina n'igihugu ca Burkina Faso mu kurondera amahigwe yo gukinira igikombe ca Afrika cyo mu mwaka w'2025 ngo rumeze neza cane idonido yano makuru ni mukanya. Nangiye kubaha ikaze murano makuru ubukene bubera intambamyi abagwayi benshi bo mu Burundi kuko imiti iguma izimba cane bivugwa n'umukuru wishira hamwe ABDDM gishinze guharanira agateka k'umugwayi inyuma y'icigwa c'amashira hamwe iyo kuvuzanya PAMISAB cerekanye ko ibiciro vy'imiti ivyariyongereye mu gihugu ku rugero rw'ibice 32 kwijana kuva mu mwaka w'2023 Pierre Nindereye asaba inzego z'igihugu zikurikirana igisata c'imiti n'ibindi bikoreshwa ku mavuriro mu gushinga neza ibiciro mfatiro kugira agateka k'umugwayi mu Burundi akagarukigwe tumukurikire usanga yuko ikiba cerekanye yuko imiti igize kuzimba kandi ndetse no kuzimba ntinaboneke ivyo rero nivyo rero tuca tuvuga yuko agateka k'umugwayi muri rusangi kubahirijwe biragoye kumva nko mu gihe abaranguzi b'imiti bayirangura hamwe ku giciro kimwe inzira nimwe mugabo usanga muri ko baragurisha bariko bagurisha umwe wese ko yishakiye ivyo bumva yuko hejuru guhonyanga agateka k'umugwayi harimwo n'ivyo konona ubutunzi bw'igihugu kuko uzosanga umwe ariko yigurishiriza uko ashatse ubundi akagurisha uko ashatse umengo nta muntu abajejwe mu gihe umuntu agiye kwivuza bakamwandikira umuti bagasanga umuti urazimvye muri ico gihe ntashobora kuronka wa muti niyo agiye kuronka wa muti naho basanga hari ivyo agiye kwica mu muryango ugasanga agiye kugurisha itongo ugasanga agiye kwikora ku kantu kari gatunze umuryango muri ico gihe urumva ko hacaba ingaruka mbi kuri wa muryango rimwe azobura amahera kugura ya miti aca sinzikara niyo agenda naho kugura ya miti azobe yishe ubutunzi bw'umuryango usange naho nasubiye kugwara kuko ivyo hora yifashisha mu muryango yamaze kubigurisha izo ni ingaruka mbi zishobora gushika mu gihe imiti izivye mu gihugu leta ikwiye kugerageza kuraba ibiciro ibi bikaba bimwe haba mu burere bw'ubuvuzi haba mu bitaro n'amavuriro hakaba igiciro kimwe ntagire ugurisha kuri iki giciro ubundi adoze gukindi giciro kuri abo barenza naho nyene urumva leta yamaze gushiraho igiciro kimwe kubarengeje boheza bagafatwa bakabihanirwa ibiciro rero vy'imiti ngo ntivyari bikwiye kuduga iyo amategeko abigenga aba akurikizwa neza ivyo bivugwa na Pamphile Malayika mushinga mateka asanzwe ari mu mugwi wamaho ujejwe ibibazo by'imibano mu nama nshinga mateka afatira ku cigwa cakozwe n'urunani rw'amashira hamwe iyo kuvuzanya PAMISAB cerekana ko ibiciro vy'imiti vyaduze ku rugero rw'ibice 32 kwijana kuva mu mwaka w'2023 asaba urwego rujejwe gucungera imiti abrema ko guhagurukira ico kibazo tumukurikire musanzwe ivyo ico cigwa catanze nivyo kuko ni ibintu bigaragara abantu bose barabibona baje kwa muganga barabona ko imiti yazimvye kanaje ama service yose bijanye ariko musanzwe ivyo ntivyateza kubaho iyo haba hariho kubahiriza amategeko agenga igihugu aha twabwira nk'ubu yo babashobora gukurikiza ibwirizwa nimero 1 agakwego 11
yo ku tariki 8 kwezi kwa gatanu 2020 ricungera ibikorwa by'amafarmasi hamwe n'imiti mu Burundi. Iryo tegeko ryo bwirizwa ririkwije ririmwo vyose ko ryo riba ryakurikizwa atangwa n'imwe ateza kuba ku bintu by'ibiciro. Ni muri iryo tegeko nyene mu ngingo yaje ya 4 hariho ritegekanya ikigo mu gihugu cy'u Burundi giteza gukurikirana uko imiti n'ibifungurwa byo ku bantu bitunganywa neza. Ico kigo mu Gifaransa yita Autorité Burundaise de Régulation des Médicaments et des Aliments ni ABREMA. Ico kigo rero iryo tegeko rategekanya yuko cyateza kwa cigenga 100% kubijanye n'ibikoresho kubijanye n'uburyo nubwo gitwarirwa mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu mugabo catsa kwa gifise ingufu zikwiye zo kugira ngo gikurikirane ibintu bijanye n'imiti n'ibintu by'ibifungurwa. Aha ntitwovuga ku bintu by'amafaranga gusa no ku bintu by'amategeko. Amategeko yateza kugenga ico kigo akaba kwiye neza hamakaronka n'abakozi bakwiye bivanye na organigramme yayo. Hamwe ico kigo cokora neza izo ngorane zoshobora kugabanuka. No mu ngingo ya 37 yoyo irerekana neza ibijanye n'ibiciro donc ni régulation des prix des médicaments ikerekana ico amafarmasi manini pharmacie de gros bateza kunguka hamwe n'amafarmasi de detail ico bateza kunguka. Byumvikana ko iri tegeko ryari ryikwiye ari naho twosaba yuko byo kurikizwa 100% ahubwo n'abaciye ku ruhande bibaye ngombwa bagahano. Nivyo amafaranga mva makungu arafise mu ruhara runini ya cyane gose kuko bivana n'ukuntu nkumbure baba bagiye bararangura muga kwa ko umuntu adaheza ngo amenye ukuntu baranguye niho bica bigorera. Ariko twoshimira leta kuko twarumvise umushikiranganje ajeje ikigira ca leta aho yaje mu namashinga mateka mu ndwi iheze yaravuze yuko leta ikirashiraho ico twita strategie ziko no bita mu Gifaransa impinyanyuro yo kugira ngo barabe ukuntu ivunjwa ry'amafaranga y'agaciro ku giciro ca leta to officiel itotandukana kanini na todo change n'ukuntu ifaranga rivunjwa kurajya amasoko yo hanze tukwita amasoko yirabura marché noir. Rero tosaba ko iyo strategie ahubwo bonyarutsa kuyishiraho kugira ngo ico kibazo c'amadovize tubaza ko imaze kuja ko coca kiva mu nzira mbese n'amafaranga y'igihugu agasubira kugarukana agaciro kayo. Urutonde rw'abakinyi 24 batumwe ko n'umumenyereza w'umugwi nserukira agihugu intamba mu rugamba mu ntumbero yo gutegura inkino zibiri Uburundi buzokina n'igihugu ca Burkina Faso mu kurondera amahigwe yo gukinira igikombe ca Afrika mu mwaka w'2025 ngo rumeze neza cyane. Ni umwihwezo w'umumenyesha makuru w'inkino akurikiranira hafi umugwi inserukira gihugu amenyesha ko abakinyi benshi muri bo bamenyereye inkino mpuzamakungu. Amenyesha ko kubona kuri ubwo urutonde harimwo abakinyi bakina ihiganwa ryo mu cicaro ca mbere mu Burundi Premier League. Theodore Ntunga avuga ko ivyo bizofasha abo bakinyi kuronka amahigwe yo kugugwa n'imigwi ikomeye yo hanze y'igihugu. Tumukurikire. Narubonye narukikiranye ibyo rutonde rw'abakinyi bahamagawe abakinyi 24 benshi bahora bahamagwa mu giserukira gihugu kiretse batatu bitwa yuko bagarutse batahora mu shatse kuvuga nka Ndizeye Samuel akina inyuma Shassir akina hagati hamwe na Bonfils Caleb akina imbere. Kubwanje jewe nakubwiye yuko byantangaje mugabo nkabazi ko Bonfils Caleb ari umusatiriza akomeye. Hajya rero uravye umugwi nserukira gihugu wacu urakomeye ariko imbere ndabasatirizi bariho bandi bakomeye nka Bonfils Caleb. Bonfils Caleb nyaba yakize akwamaze iminsi agira imimenyerezo n'ahatama higanwa amaze mu iminsi nibaze yuko ashobora kuzana impinduka cyane cyane muri uwo mugwiserukira gihugu afatikanije n'abajya bakina hagati bamenyereye. Ntibazonkiza Seydou Jean umukinyi yama atangaza abantu benshi cyane yarigeze gukomereka cyane aramara iminsi adakina mbere acagarukwa kuronderera inguvu muri Vitalo amara championnat yose yikinamo. Agiye muri Tanzania rero yaciye agira ibintu by'ibitangaza. Ujya rero sinzi ko ari discipline sinzi ko ari taye yiwe canke umupirazi Seydou biraboneka yuko ari umukinyi akomeye cyane. Naho nyine rero je kubera amaze kubona yuko nahata bafise imugwi ashobora kutanga umusaruro mwiza sinamufashe ico kimwe
na Bonfils Caleb nibaze yuko Saido mu mugwi serukiragihugu ariwe mukinya kinana neza cyane hagati cyane mu bajyana imipira imbere neza yuko azarahamagara kinga shasha kugira binjire mu mugwi serukiragihugu maze umaranye iminsi nibaza ko ari viza cyane abo bakinyi bo baca bamenyera amahiganwa akomeye mbere bagaca bamenyekana no mu migwi yo hanze gashobora kubagura ikabajana ku bwanje mugwi wa Burkina Faso no mugwi ukomeye cyane kuko mbere no muri classement FIFA iri imbere y'u Burundi cyane gose ariko turamaze kubona ingene umugwi serukiragihugu w'intamba mu rugamba uvyifatamwo urukino ruheruka yatsinze mu Rwanda Namibia nayo nyine iri imbere yacu muri classement FIFA natari kuri cyane gose umugwi wa Senegal wadutsinze igitsindo kimwe ca penalty abantu bose benshi biyumvire yuko boba umuhagarikizi yo bayihenze nibaza yuko dushobora kwitegura kuronka urukino rwiza cyane bashobora gutsinda canke bagatsindwa nibishika. Inama ya komine Rumonge ivuga ko hidatahura igituma muri no misi ifata ingingo zimwe isigura ko ari iziteza imbere komine yamara zishitse ku rwego rw'intara zigasubizwa inyuma batanga akarorero k'ingingo bavuga ko bari bize neza ko yo kwinjiriza komine Rumonge amafaranga atari make nko mu kubandanya bakotesha imodoka ifise icuma kanyisha iyo ngingo ikaba iherutse gusubiza inyuma n'uburongozi bw'intara mu gihe rero muri bamwe mu bajenama ba komine Rumonge bibaza ko uburongozi bw'intara bwafashe intumbero yo kunaniza komine Rumonge mu iterambere umuhanuzi wa buramatari w'intara ya Rumonge ajejwe intwaro n'ubutunzi asaba kutihuta guca urubanza n'inkuru ya Jean Pierre Misago. Kubwa bamwe mu bajenama ba komine Rumonge bafashe amajambo inama ikoranye ntibumva ingene uburongozi bw'intara ya Rumonge aho gushigikira imigambi yinjiriza amafaranga komine yizwe neza ahubwo bayisubiza inyuma. Abandi babona ko gusubiza inyuma umugambi wa komine wo kugura udutukutuku dutatu two gukoresha mu kunguruza inyama zivanwa ku ibagiro rya kijambere rya Rumonge zijanwa ku masoko atandukanye bitwaye uburyo buke ariko intara igasaba ko nyabuna iyo modokari ifise ubuhinga bwo gukanyisha komine yitirirwa yoyigarukana ngo ikoreshwe mu kibanza cizo tukutuku ku buryo burenze bitumvikana. Hari mbere nabibaza ko komine Rumonge yo bidafatwa nk'izindi komine zigize intara ya Rumonge mu ntumbero yo kwinaniza mu iterambere. Kubw'umuhanuzi wa buramatari w'intara ya Rumonge ajejwe intwaro n'ubutunzi yari muri yo nama abajenama ba komine Rumonge ntibo kwihuta guca urubanza kuko atanginga isubizwa inyuma atamvo. Amenyesha ko atawoshigikira ko komine Rumonge ihomba akemeza mbere ko atani kibazo kiri hagati y'izo mpande zibiri. Inama ya komine Rumonge yo ibona ko ivyankenerwa byose vyerekanywe kugira ngo iyo modokari yungukire komine ikavuga ko ari ugusubira gusaba ko intara isubiramwo isuzuma ry'iyo ngingo byanse bashikana ikibazo imbere. Ico bikora iyo modokari yo mu bwoko bwa Iveco bamwe bari batanguye kuvuga ko yoba yaragurishijwe mu kinyegero kuva mu mpera z'indwi iheze ihagaze imbere y'ibiro vya komine Rumonge ikibanza yakuwemwo ihamaze umwaka n'igice amapine n'icuma gikanyisha vyamaze kononekara komine Rumonge irayinagura irayikotesha ikaba yari imaze kwinjiriza komine Rumonge imiliyoni 27 z'amafaranga y'amarundi mu mezi 9 yari imaze ikoswe komine Rumonge atacisohoye nk'uko mustanteri wa komine Rumonge bivuga. Ni kuri iyo nkuru ya Jean Pierre Misago duce turangiriza ko ano makuru twabateguriye mwakoze mwebwe mwese mwayakurikiranye mubandanye mukurikirana ibiganiro vya televiziyo Isanganiro.